Eu-coltach ris an aiseag, 's e mo cheann-uidhe an-diugh taobh siar na Gàidhealtachd. 'S e an dùbhlan a tha romham ge-tà, gur ann air an taobh siar a tha mi an-dràsta, 's gun ach dà chuibhle agam airson mo ghiùlain, is gun ach rathaidean iomallach garbh air thoiseach orm. Às dèidh dhomh baile trang Ulapul fhàgail, tha an t-slighe an toiseach luath. Leis gu bheil 40 mìle air thoiseach orm, 's math cuid de sin a chur air mo chùl gun mòran neart a chaitheamh. Dhomh fhìn, tha an turas seo na fhìor eisimpleir air cho sònraichte is a tha rothaireachd beinne mar spòrs. Seallaidhean iongantach a' dol seachad ort gun sgur, agus spòrs nan cois. Seo mi a-nis aig ceann shuas a' ghlinne. Air thoiseach orm chan eil ach monaidhean iomallach meadhan na Gàidhealtachd. Abair dìreach eagalach. Ach an deagh naidheachd, gach boinneag uisge a thuiteas air an taobh seo, nì e a slighe chun a' Chuain Sgìth. Ach air an taobh seo, chun a' Chuain a Tuath. Mar sin, tha teàrnadh gu leòr agam ri dhèanamh. Mar as fhaide a thèid thu a-steach gu meadhan na dùthcha, 's ann as gairbhe a tha na rathaidean. Às dèidh ùine mhòr gun togalach fhaicinn, tha e na adhbhar misneachd dhomh a bhith anns a' bhothan seo. 'S e Comann Bothain nam Beann a tha a' cumail iomadh bothan ann an Alba, is iad airson gum bi mo leithid a' cur eòlas air àiteachan a tha falaichte bhon mhòr-chuid. Chan eil càil coltach ri baidhsagalachd beinne, is e a' toirt sealladh gu tur diofraichte dhut air an t-saoghal. Tha mi air a bhith air dìollaid ro fhada is tha mo thòin a' cur feum air beagan fois. Abair bothan àlainn, mura b' e an dùbhlan a tha romham, chuirinn oidhche seachad an seo. 'S iomadh sgeulachd a th' ann mun t-seann sgoil seo. Bhiodh aon bhalach a' tighinn thuice air muin muc, is nuair a bhiodh an latha deiseil, bhiodh a' mhuc a' tilleadh airson a thogail. Dh'fheumadh cuid de na sgoilearan tighinn tarsainn na h-aibhne gus an sgoil a ruighinn. Leis nach robh drochaid ann, 's e stilts a chleachdadh iad. 'S beag gum faca mi duine on a dh'fhàg mi Ulapul. Carson a tha srathan torrach àlainn mar seo gun duine beò annta? 'S ann an seo a tha am freagairt. Ann an 1845, chuir uachdaran na sgìre an sluagh às a' chroich airson an cuid fearainn a thoirt dha na caoraich. Chaidh am fuadach às na taighean aca leis nach robh àite eile ann dhaibh, chuir iad seachad an oidhche sa chladh. Tha uinneagan na h-eaglais a' toirt an eachdraidh seo gu math faisg orm an-diugh, is teachdaireachdan cianail sgrìobhte orra. Chan eil fios againn dè dh'èirich dha na daoine bochda. Tha fallsan an easgair mar shamhla air cho fada 's a threòraich an t-slighe seo mi. 40 mìle, tòrr spòrs, tòn dearg, agus tha mi air an taobh sear a ruighinn mu dheireadh thall.